5 декабря. Мега Galaxy. Танцевальная мега-вечеринка «День рождения новой радиостанции». Приходи, потанцуем для вас. Алена Алексеева, Борисова Полина, Варна Алина, Выегетова Алина, Диана, Думилин Андрей, Комиссаров Эдуард, Лекеров Сергей, Лукова Ольга, Музыкантова Ирина, Павлов Сергей, Петров Сергей, Петрова Катя, Печникова Светлана, Татьяна, Типшин Сашук, Уляндина Августа.